ruki Allah atawa drapon yen ngawruhaken Allah ka ing sira jalalata qadrika ing agung kira-kirane sira baina makhluqatihi ing dalem antara pira-pira makhluk Allah wa annaka lan satuhune sira iku jauharatun mutiara tantowi nutupi alaika ing atase sira apa asdafu mukawwinatihi pira-pira cangkang pira-pira asdafu mukawwanatihi pira-pira cangkang pira-pira makhluk Allah. Salajengna hikmah 246 innama wasi'a angin pastina ngajembaraken ka ing sira apa al-kaunu alam min haitsu jismaniyatika saking arah-arah jismani sira walam yasa'lan ora ngajembari ieu kaon ka ing sira min haitsu subuti ruhaniyatika saking arah-arah tetep ruhaniyah sira al kainu utawi kang tumetep fil kauni ing dalem alam walam tuftah lan ora den buka lahu kedewe ieu kaun opo mayadinul ghuyubi piro-piro lapangan piro-piro kang gaib iku masjunun kang den bui kang den belenggu bimuhitatihi kalawan piro-piro kang ngaliputine ieu kaon wa mahsurun lan kang den ringkes fi haikali dzatihi ing dalem wadah zate kaon anta utawi sira iku mahal akwani tetep sumretane makhluk malam tashhad ing dalem salagi ora nyakseni sira al mukawwina ingkang nganaaken tegese Allah fa idza syahidta mangkatat kala nyakseni sira hu ing ieu mukawwin kanat maka ono opo al akwanu piro-piro makhluk iku maka tetap sumretane sira la yazamu ora misti min subutil khususiyati saking tetepe piro-piro kakhususan opo adam wasfil basyariyati sepine sifat basyariyah kamanusiaan opo ada muwasfil basyariyati sepine sifat kamanusiaan innama matsalul khususiyati angin pastine utawi saumpamane kakhususan iku ka isyraqi syamsin nahari tetep kaya moncoronge sarangenge siang doharot kang pertela ieu syamsun nahar fil ufuki ing dalem pajajahan walaisat lan ora ieu syamsun iku minhu tetep saking ieu ufuk tarotan ing dalem sapisan tasyruku moncorong opo syumusu awsofihi piro-piro sarangenge piro-piro sifat Allah ala laili wujudika ing atase wengi wujud sira watarotan lan ing dalam sabisan iku yakbidu anggegem Allah zalika ing mengkono awsofuhu anka saking sira fayaruddu mangka ambalikaken Allah ka ing sira ila wujudika maring wujud sira
Pannaharu mangka utawi siang iku laisa ora ieu nahar iku minka tetap saking sira wa ilaika lan maring sira walakinnahu lan tatabine utawi ieu nahar iku waridun kang teka alaika ing atase sira. Ayuhas salik. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ka 240 hiji. Apa mitos pada tamat kieu mah pasti we disebutkeun nomor hikmahna. Ngarah apa yang dereh tamat. Ieu sadayana di dieu mah dugikeun ka hikmah 285. Ya, kurang lebih 40 di luar deh. Bismillahirrahmanirrahim. La yukhriju moal ngaluarkeun ka anjeun anil wasfi tina sifat illa syuhudul wasfi kecuali nyaksikeun sifat. Pada hikmah-hikmah sebelumnya Syekh Musannif radhiyallahu anhu yaitu Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu menjelaskan tentang tawadhu dan hakikat tawadhu. Setelah dijelaskan tentang pengertian tawadhu pada hikmah sebelumnya, maka di sini Syekh Musannif memberi way out, jalan keluar bagaimana agar kita bisa tawadhu. Untuk tawadhu tidak cukup dengan hanya mengenali kekurangan diri sendiri. Justru dengan terus-terusan mengenali kekurangan diri sendiri biasanya suka bablas jadi minder. Suka bablas jadi minder. Makanya pangarasa uwa menasehati santri dan jamaah dengan beberapa kalimat, yaitu tawadhu jangan bablas jadi kufur nikmat, syukur jangan bablas jadi kufur, jadi takabur. Coba diulangi, apa katanya? Tawadhu jangan bablas jadi kufur nikmat, syukur jangan bablas jadi takabur. Biasanya karena orang ingin tawadhu tapi tawadhunya bablas, jero teuing, tarik teuing, sehingga dikiclekkeun ku setan, diplesetkan, digelincirkan oleh setan menjadi kufur nikmat. Contoh, santri baru pulang mondok, ketika sampai ke kampung halaman, karena namanya juga santri, dianggapna segala bisa. Ya taruhlah ketika Ramadan disuruh ngaimaman, disuruh ngaimaman tarawih. Bagi santri yang agak pemalu itu lumayan tantangan besar. Harus nyorocot tuur, lotlet, kesang, adeg-deg, sieun salah, sieun teu kapake deui, segala rupa kapikiran. Keluar dari mulut si santri, aduh saya enggak bisa. Itu seperti tawadhu, tetapi justru yang ada itu kufur nikmat. Karena bukan enggak bisa sebenarnya, tapi dia enggak sadar akan kelebihannya saja. Dia bisa imaman tarawih, piraku sholat, dasar wawe sholat, enggak ada bedanya dengan sholat fardu biasa, tapi ngomong enggak bisa padahal bisa.
Akibat dari tawadunya terlalu bablas sehingga menafikan nikmat-nikmat yang sudah ada. Menafikan kemampuan tarawih, kemampuan melaksanakan sholat yang sudah dia punya. Itu jadi kufur nikmat. Begitu juga syukur, jangan terlalu bablas menjadi takabur. Terlalu mengenal kelebihan diri, jadi didampingi ku tawadu deui, bablas teuing jadi legeg. Bisa ngaji sakitu-kituna tapi wani nyanyalahkeun batur anu leuwih elmuna batan urang. Gak boleh. Nah, jadi untuk tawadu bukan hanya dengan mengenali kekurangan-kekurangan diri, atau bukan hanya dengan mengenali kelebihan-kelebihan orang lain. Kalau hanya dengan mengenali kelebihan orang lain, mungkin kepada orang yang dikenali dia bisa tawadu. Papanggih jeung nu sejen anu sahanapeun legeg deui. Terus gitu. Yang lebih efektif memasukkan sifat tawadu ke dalam qalbu. Tawadu masih sifat qalbu ya. Tawadu bukan sikap badan, bukan sikap lisan, bukan. Tawadu tidak bisa dilihat dari eta mah meni nyariosna ge lemah lembut. Ya, pami nyarios sareng batur teh lalaunan eta mah. Tara wani suntak senghor, nyariosna ge tara ku bahasa kasar. Henteu. Ya. Justru mungkin nu kitu nu takabur bisa jadi. Atau dari sikap badan popoyongkodan. Ya, kalau jalan nunduk, enggak. Tawadu itu sikap qalbu. Sikap qalbu. Adapun badan, lisan, sikap yang lain yang zahir itu hanya representasi atau pancaran dari keadaan qalbu. Karena tawadu itu sifat qalbu, maka yang lebih efektif untuk mendidik qalbu menjadi qalbu yang tawadu, la yukhrijuka anil wasfi, tidak ada yang mampu mengeluarkan kita dari sifat. Sifat di sini yang dimaksud kalau dihubungkan dengan hikmah sebelumnya berarti lalawanan dari tawadu apa? Lalawanan dari tawadu apa? Takabur. Tidak akan ada yang mampu mengeluarkan sifat takabur dari dalam qalbu kita illa syuhudul wasfi, kecuali menyaksikan sifat Allah. Betul itu. Ya. Kalau dalam diri ini ada takabur, yakin gak akan hilang. Gak akan hilang kalau tidak dengan menyaksikan atau dengan memasukkan sifat-sifat Allah ke dalam diri. Maka Imam Al-Ghazali mengutip sebuah, ada yang mengatakan itu hadis, tetapi bukan. Ya, Imam Al-Ghazali pun enggak mengatakan itu hadis, hanya langsung saja beliau mengatakan takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah engkau dengan akhlak Allah. Di antara akhlak Allah yang harus dipraktekkan oleh diri kita menurut Imam Al-Ghazali adalah Asmaul Husna. Maka beliau menyusun satu kitab namanya Al-Maqsudul Asna fi Syarhil Asmail Husna. Ngajelaskeun Asmaul Husna secara gamblang, kemudian dijelaskan juga bagaimana cara memakainya. Karena Asmaul Husna itu sifat-sifat Allah, asma jenengan-jenengan Allah, asma Allah yang paling baik, itu harus kita terapkan dalam diri kita. Ketika diterapkan, maka akan hilanglah sifat-sifat, diantaranya sifat takabur. Ya. Kalau senantiasa menyaksikan keagungan Allah, yakin moal bisa ngelak. Saur simkuring oge, lamun ningali kana kaleuwih jalema, urang hayang leungit sifat takabur, hayang jadi tawadu, hayo we ningali jalema teh kaleuwihna. Ya bisa itu juga kan bisa. Tetapi
Ketika kita tidak sadar, bertemu dengan orang yang sangat hina secara spontan, yang sangat hina secara fisik mungkin. Secara spontan pasti hati ini akan menganggap ya dia hina. Tetapi kalau orang yang menyaksikan sifat-sifat Allah yang agung, maka tidak akan ada celah untuk melihat kekurangan orang lain. Tidak akan ada celah untuk melihat sifat-sifat jelek yang ada pada orang lain. Karena semuanya kalah dengan keagungan Allah. Kalah dengan keagungan Allah. Al-mu'minu yusgiluhu tsana'u 'alallahi. Orang lanjutkan dengan ini. Ketika dia sudah berupaya menerapkan sifat-sifat Allah, asma-asma Allah dalam dirinya, dia menyaksikan keagungan-keagungan sifat Allah, maka al-mu'minu yusgiluhu tsana'u, dia akan disibukkan oleh pujian kepada Allah. Oleh pujian kepada Allah. An ayyakuna li nafsihi syakiron. Meninggalkan syakiron di sini bukan syukur ya, tapi mengagungkan. Ketika dia terus-terusan meneliti sifat-sifat Allah, asma-asma Allah, maka dia akan tersibukkan olehnya, disibukkan oleh keadaan tersebut, sehingga tidak ada waktu untuk mengagungkan dirinya sendiri. Adanya takabur itu adalah ketika diri kita melihat diri lebih dari orang lain. Kita santri agak berilmu, sikap saya dulu takabur gitu temanya, lege gitu ya. Nggak boleh itu. Ketika saya nyantri, walaupun saya sekolah formal ya sampai kuliah, tetapi hati ini begitu condong ke pesantren salaf begitu ya. Condong ke pesantren salaf. Kata mah ada beberapa guru yang mendoktrin menganggap remeh karena sekolah begitu. Biasanya ada beberapa ajengan salaf anu memang beliau juga enggak sekolah, agak meremehkan karena sekolah teh pendidikan formal teh dianggapna teu penting. Kalau di sini, kalau bagi pangresa UA, pendidikan pesantren lebih penting, sekolah oge penting. Sekolah penting, tapi pesantren lebih penting. Ya, makanya dipadukan di sini. Ya karena saya dulu sering mendengar doktrin-doktrin yang menyepelekan sekolah, maka saya kalau ketemu jeung barudak sekolah, jeung mahasiswa, ketemu sama mahasiswa atau ketemu sama anak sekolah, dina pikiran teh ilmu agamana cetek. Walaupun nggak ngomong begitu, dalam hati juga nggak ngomong begitu, tapi ada perasaan begitu. Menganggap bahwa pendidikan agamanya cetek, ya merasa lebih calon surga keneh urang, da urang mah sapopoe ngaji ilmu agama, eta mah naon ngaji matematika, naon ngaji bahasa Inggris itu pikiran. Ya. Nah, itu melihat diri lebih daripada orang lain, padahal belum tentu. Ya, karena terkadang dalam pengamalan justru lebih bagus orang yang sedikit pengetahuan dibanding orang yang banyak pengetahuan. Belum tentu. Adanya perasaan lebih baik dari orang lain itu hakikat takabur. Ya. Atau kalau kata Profesor Ahmad Tafsir, wakil talqin pangaresa Abah yang dari Bandung, beliau dulunya ngabentoran Suryalaya, benci Suryalaya. Beliau basicnya adalah Muhammadiyah. Gak suka karena tarekat, nyerang ke Suryalaya, karomah pangresa Abah we. Tungtungna jadi mahabbah karena tarekat.
bahkan diangkat janten wakil talqin. Kata beliau, orang tidak akan menemukan kebahagiaan selama terikat dua hal. Yang pertama harga diri, yang kedua materi, mengejar materi. Orang tidak akan menemukan kebahagiaan kalau masih berkutat dengan harga diri. Ya, ketika jalan, misalkan saya suka meneliti sikap kolbu saya sehari-hari gitu ya. Ketika jalan keluar ketemu sama santri, ada yang enggak suntangan, ada yang enggak cium tangan. Eta teh sok aya dina hate teh. Duh, teu dihargaan euy. Nah, eta sombong. Yang begitu itu sombong. Hayangna di kieu wae. Bahkan teh diasongkeun batur pukurek ningali cincin urang langsung dikitu gentar. Ciumkeun. Itu sombong. Harga diri itu hakikatnya kata beliau kesombongan. Ingin dihargai itu sombong. Ya, tetapi makanya sebagian ulama sufi mendidik dirinya kadang dengan menghinakan. Ya. Menghinakan dirinya. Banyak orang-orang yang kelas lahut tetapi penampilannya kayak pengemis. Kayak pengemis. Beberapa bulan yang lalu populer daerah teh lupa itu teh Manggah itu teh astagfirullahaladzim lupa lagi. Ada seorang yang dianggap wali majzub namanya Bah Panani. Pernah dengar? Purwakarta, elit Purwakarta bukan. Bah Panani dianggap sebagai ada yang menganggap bahwa beliau wali majzub. Kenapa? Sudah banyak yang merasakan karomahnya. Terus walaupun beliau penampilannya kucel, teu make baju-baju acan, pakai samping, sedekil. Tinggalnya dia di tenda depan rumah orang lain. Katanya dia nggak pernah ketinggalan sholat. Tiap waktu sholat ngalengit gitu. Ting ke mana? Cuman diduga sholat, kan sholatnya ting di mana? Penampilannya begitu-begitu aja, tetapi dia diduga adalah wali Allah. Nah, jadi dengan menghilangkan sifat merasa diri lebih baik dari orang lain, sifat takabur, ingin selalu dihargai, itu untuk agar sifat tawadu ada dalam diri kita. Kemudian yang kedua adalah kata Prof Tafsir mengejar materi. Bisa dirasakan. Apa sih hal-hal yang banyak membuat diri ini gelisah, yang banyak membuat diri ini tidak tentram? Setelah saya rasakan ya emang itu, ya, harga diri dengan materi. Harga diri dengan materi. Dua hal yang kebanyakan mendatangkan kegelisahan. Makanya Prof Tafsir itu beliau guru besar, dianggap guru oleh dosen-dosen di UIN Bandung. Tetapi beliau ketika saya berkunjung ke rumah beliau, Masya Allah, ketika itu saya masih memakai Kijang LGX punya Pangresa Umi. Ya, saya ke sana dengan istri. Dikirain karena beliau adalah profesor, guru besar, rumahnya bakal gede, terus mobilnya bakal mewah. Ternyata ketika sampai ke rumahnya yang ada, jadi mobilnya teh alus kenen urang gitu, tiba-tiba profesor, ari urang mahasiswa ge can lulus, mobilnya lumayan lah, Kijang LGX itu lumayan. Ari profesor mobilnya teh
kijang kapsul tahun sabaraha gitu. Yang pasti lebih bagus punya yang dipakai saya saat itu. Tidinya asa era gitu rasanya. Oh kieunya. Karena bagi beliau ya harta itu hanya menambah apa? Menambah beban. Sebab berat hati dibawa kepada Allah ketika jasad diliputi dengan apa ya? Dengan materi bagi beliau. Tetapi jangan juga mengatakan bahwa kalau ada yang kaya oh ya berarti lain waliullah ya. Abah anom nyalira tingalikeun ya. Setiap bulan nyayogikeun katuangan kanggo ribuan jalmi di dieu nya kitu. Ya masing-masing ada kelebihan lah. Ya punya jalan masing-masing. Ada orang yang mendekatkan diri kepada Allahnya itu dengan kefakiran ya silahkan. Berarti mengikuti Nabi Isa, mengikuti kalau dari kalangan sahabat mengikuti Abdurrahman bin Auf itu. Ya, mengikuti ahlu sufah. Ada juga dengan kekayaan ya banyak. 10 sahabat yang dijamin masuk surga itu kebanyakan orang-orang kaya. Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar itu orang kaya semua. Begitu. Jadi orang beriman akan sibuk dengan melihat keagungan Allah dan melupakan keagungan dirinya sendiri. Wa tusqiluhu huququllahi an ayyakuna lihududihi dzakirun. Dan menyibukkan dirinya dengan hak-hak Allah daripada mengingat keuntungan dirinya. Orang beriman akan lebih sibuk melaksanakan hak-hak Allah atau kewajiban-kewajibannya daripada mengingat-ingat kebutuhannya. Jadi nu jalma iman anu hakiki mah ngagedug we ibadah. Ya, baik ibadah mahdoh maupun goer mahdoh, teu mikiran kana imbalan, teu mikiran kana bayaran, teu mikiran kana balasan ti Allah. Dia menyadari bahwa dirinya adalah seorang hamba, tugas hamba adalah melayani tuannya, gedug ibadah. Ya. Bahkan menginginkan surga pun enggak boleh, disebut enggak boleh dah, henteu dirinya. Orang dibagi dua kelas ajalah, ada orang yang beribadah itu untuk Allah karena Allah, cinta kepada Allah, syukur kepada Allah. Ada orang yang beribadah kepada Allah itu ingin imbalan, gitu aja. Yang mana yang bagus? Dua-duanya juga bagus. Hanya kalau dibandingkan yang lebih bagus yang beribadah semata-mata karena Allah, tidak menginginkan imbalan, bahkan termasuk surga pun. Siapa contohnya? Ya Rasulullah. Walaupun dalam Al-Quran ada beberapa ayat yang menyatakan bahwa orang-orang beriman itu beribadah kepada Allah karena takut kepada neraka. Ku anfusakum wa ahlikum naro, tu dina Qur'an ge kudu sieun ku neraka teh. Ya, nah aya bijil ulama tarekat ngajarkeun pengikutna supaya ibadah ditong kudu sieun ku neraka, tapi kudu hayang ridho Allah wae. Menyalahi Al-Qur'an itu ceuk batur. Tapi ibadah tidak karena takut neraka, ibadah tidak karena ingin surga pun diajarkan Rasul. Ya logikanya seperti tadi aja. Ada seorang hamba beribadah, ada seorang majikan punya dua pembantu lah. Yang satu bekerja terus-terusan tanpa mengingat-ingat bayaran, getol gawe itu mikiran upah. Nu kadua mah getol gawe lamun dibayar. Kira-kira juragan, dunungan lebih nyaheun ka nu mana? Yang nu kahiji getol gawe teu mikiran upah daripada gawe-gaweanana mah tapi hayo we mikiran teh upah ngingetan deui juragan ayeuna tos kaping 25 segala beli gajihan heueuh nyaho aing ge kudu diingetan hayo we kitu ngingetan mikiranna teh upah. Bolehkah begitu? Ya boleh dah, ngaranna ge gawe berarti kelasnya kelas kuli. Kita juga naluri otak kita mengatakan bahwa yang lebih bagus itu yang bekerja tanpa mengingat-ingat imbalan.
pasti akan lebih disayangi itu. Cek logika. Kedua, dalil hadis kantos ngadangu Nabi mah tahajud nage dugikeun ka kumaha teh? Baru leres. Dugikeun ka bareud. Dan itu benar. Ada dalam hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari, Ibu Aisyah nyarioskeun Rasul tahajudna dugikeun ka bareud. Hiji waktu ditaros ku Ibu Aisyah. Kunaon ya Rasulullah? Pan salira mah 5 tasna. Kenapa ya Rasulullah engkau melakukan itu? Bukankah engkau sudah diampuni seluruh dosa yang terlewat dan yang akan datang? Nu can dipigawai geus dihampura ku Allah. Dosa Rasul geus dijamin masuk surga. Ya, Rasul itu sudah pasti masuk surga. Tetapi Rasul masih beribadah sampai telapak kakinya bengkak. Ketika ditanya oleh Ibu Aisyah, kenapa melakukan itu? Rasul menjawab, afala uhibbu an akuna abdan syakura? Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah? Cing, ai Rasul eta tahajud dugikeun ka bareud kitu, hoyong surga sanes. Asane da geus dijamin. Cek paribasana sanajan teu kigituan geus pasti masuk surga. Bukan karena takut neraka dah. Tidak akan dimasukkan ke neraka. Tapi Rasul ibadah seperti itu karena menyadari bahwa beliau adalah hamba Allah, maka harus beribadah. Gitu. Dan ternyata di sini juga disebutkan sikap seorang mukmin yang sejati adalah orang yang sibuk melaksanakan kewajiban tanpa mengingat-ingat bagian, tanpa mengingat-ingat upah. Laisa ora hikmah ka 243. Laisal muhibbu bukan termasuk orang yang mencintai, alladzi orang yarju yang min mahbubihi iwadun, orang yang mengharapkan imbalan dari kekasihnya. Ini mah sudah sangat mudah dipahami. Tidak termasuk orang yang Udin punya istri namanya Ici, Ujang, atau Ujang punya istri namanya Ici. Setiap hari si Ujang pasti mengatakan, bangun tidur I love you, akan tidur I love you, keur sare ge naon deui I love you. Hayo mengatakan aku cinta padamu, aku cinta padamu. Suatu saat Ujang ngasih hadiah kepada Ici, misalkan, apa yang boleh diingatkan perempuan dari suami? Hei, perempuan, apa yang paling kamu inginkan dari suami? Geus garadu suami can itu. Oh, can paling. Masih ya sanes jomblonya, tapi ya mah wanita hijrah gitu. Ya, ingin hijrah. Bobogohan haram. Halus kan bae. Sok riweuh ku ketemu. Ya misalkan ingin dibeli kalung. Ketika Ujang membelikan kalung untuk Ici senang. Oh, makasih ya, baik banget mah. Tapi di ujung-ujung, Ci itu kan rekening AA habis itu dikuras untuk membeli kalung yang diberikan kepadamu, jadi harus diganti. Bogoh lain begitu. Lain eta mah keur jual beli. Ya. Enggak. Cuma sudah naluri ya. Makanya pengarsawa mengatakan bahwa cinta kepada makhluk itu menjadi jembatan cinta kepada Allah. Bagi kita manusia naluri sudah ada fitrah ke sana, sudah ada kecenderungan ke sana. Ketika mencintai seseorang, begitu enggak layak kalau kita memberikan hadiah kepada orang yang dicintai tetapi kita meminta imbalan. Pasti semua hati menolak itu.
bener dak teu pantes atuh ya. Seorang kekasih mengasih hadiah kepada kekasihnya kemudian meminta ganti, meminta bayaran, atau lain ge bogoh hari kitu mah. Begitu juga kepada Allah. Kalau setiap amalan yang kita persembahkan untuk Dia selalu di belakangnya, di akhirnya dihubungkan dengan pemberian, dihubungkan dengan imbalan, berarti kita enggak cinta kepada Allah. Ya bohong. Ibadahnya ibadah kuli. Dan kalau ibadah tidak dibarengi dengan cinta, maka kalau masalah diterima ya bisa jadi diterima, tetapi tidak akan membawa kenikmatan. Ya, hanya menganggap perintah-perintah dari Allah sebagai beban saja. Au yatlubu minhu ghardon, atau ada tujuan lain. Fa innal muhibba, maka sesungguhnya orang yang mencintai itu mayyubadzilu laka, orang yang memberimu. Laisal muhibbu man tubdzilu lahu. Orang yang mencintai itu adalah orang yang memberimu, bukan kamu yang memberi dia. Kalau ada sepasang kekasih, sepasang kekasih benar, Icih dan Ujang, dalam selama berhubungan yang suka memberi itu Ujang terus-terusan ke Icih. Ya, ketika hari ulang tahun Icih dikasih hadiah. Ketika Icih lulus kuliah dikasih hadiah. Ketika Icih diterima kerja dikasih hadiah. Tapi si Icih tara mere can pernah mere sakali-kali acan kasih Ujang. Tan berarti nu bogoheuna teh sahana wungkul. Si Ujang wungkul, si Icih nama bisa disinyalir dia enggak mencintai si Ujang. Sebab yang namanya yang mencintai itu adalah orang yang memberi, bukan orang yang kamu beri. Ya. Tadi nu mere saha? Si Ujang, berarti nu anu muhib teh yang mencintai teh saha? Si Ujang. Ari anu dibere mah eta mah lain anu bogoh. Begitu. Begitu juga kepada Allah. Ya, kita lakukan amal-amal kebaikan tanpa harus memikirkan imbalan. Dan itu berat. Dan itu berat. Berat, apalagi bagi kita yang masih pemula, atau bagi saya lah, enggak tahu kalau bapak-bapak, akang-akang inang teteh ini enggak tahu, mungkin udah begitu rek taparukan hikam terus jadi warali kabeh sugannya. Ya. Kalau bagi saya masih sulit. Masih sulit untuk tidak mengharapkan imbalannya, sok aya we kali-kali. Hanya belajar dibagi lah. Ya, kalau misalkan amalan sapopoe masa bangsa ini sholat fardu, itu mah sudah enggak dikaitkan dengan imbalan itu mah. Ya, itu mah sudah belajar diikhlaskan. Kalau amalan yang masih agak-agak jarang dilakukan, ya mungkin kadang masih suka dikaitkan dengan imbalan. Sedikit demi sedikit beralih. Dan Pangaresawa pun memahami itu. Makanya kalau kata Pangaresawa, atuh koprek barang pentama teu naon lah ke kelas urang mah, tapi tong diheulakeun. Ya. Kalau ingin meminta sesuatu kepada Allah, dahulukan naon teh? Syukur, taubat. Nuhunkeun anu tos ditampi, hampura, neda dihampura bisa aya kasalahan eta heula. Dahulukan syukur dan taubat dulu, baru pek barang penta. Ya. Baru meminta hal-hal yang lain. Kemudian laula maya dinun nufusi, lamun henteu ari pirang-pirang lapangan nafsu, mata haqqaqo sairus sairin. Kalau tidak ada hawa nafsu, udah begitulah. Kalau tidak ada nafsu, mata haqqaqo sairus sairin, maka tidak akan ada perjalanan salik. Nah, kita ini ayuhas salik. Kita sedang salik itu apa salik itu? Orang yang menuju Allah melalui 4 lapis alam
mulki, malakut, jabarut, lahut. Itu kan melakukan perjalanan. Nah, kalau tidak ada nafsu, maka tidak akan ada perjalanan tersebut. Kenapa? Idla masafata bainaka wa bainahu. Sebab tidak ada jarak antara kita dengan Allah. Nanti aqrab min hablil warid. Ini qari. Nanti surah. Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kata Allah, lebih dekat dari urat leher. Bagaimana mau melakukan perjalanan? Allah mah deket jeung urang. Adapun kita disebutnya salik, orang yang melakukan perjalanan, bukan perjalanan jarak, bukan perjalanan fisik, tapi diantaranya itu perjalanan melawan hawa nafsu. Perjalanan melawan nafsu. Karena yang menjadi hijab antara kita dengan Allah bukan jauhnya jarak, bukan tebalnya benteng, bukan kokohnya benteng, tetapi kokohnya nafsu kita. Maka perjalanan kita kepada Allah adalah perjalanan mengendalikan nafsu. Kalau nafsunya enggak ada, rek kumaha aya perjalanan. Sedangkan perjalanan kita itu perjalanan mengendalikan hawa nafsu. Kalau tidak ada nafsu, bagaimana kita mau melakukan perjalanan? Bagaikan main bola, contohnya kamari Liverpool jeung Barcelona, Liga Champion, menang Liverpool 4-0. Telah lajonya, karunya 4-0. Jadi juarana nu masuk ke final Liga Champion adalah Liverpool. Karena agregatnya eleh jadi 4-3. Bisakah Liverpool disebut juara, disebut menang kalau tidak ada Barcelonanya? Ya enggak. Liverpool bisa disebut menang, bisa disebut juara karena ada Barcelonanya, karena ada musuhnya, karena ada lawannya. Dalam perjalanan menuju Allah pun begitu. Kita akan bisa disebut salik kalau ada rintangan-rintangan perjalanan. Apa rintangan-rintangan perjalanan kita? Di antaranya adalah nafsu. No ayat 7 teh tos kata dijelaskeun ku Akang atos panginten ku Kang Fadli atos dimiti amaroh lawa. Amaroh lawa mah jeung saterusna. Ya, pikeun ka Kamila. Itulah sarana kita menjadi seorang salik itu adanya nafsu. Kemudian madahaqqa wa bain hatta tatwiyaha rihlatuka. Sudah walakin ata bainaka wa bainahu hatta tamhuha wuslatuka, dan tidak ada hambatan antara kamu dengan Allah hatta tamhuha wuslatuka, sehingga kamu meleburkannya dengan wusul kepada Allah. Ya, ketika rintangan-rintangan selama perjalanan, kalau menurut Imam Al-Ghazali ada 4. Yang pertama nafsu, yang kedua harta, yang ketiga makhluk, yang keempat setan. Itu rintangan-rintangan hamba menuju Allah. Kalau kita sudah berhasil menyingkirkan rintangan-rintangan tersebut, maka nyata teh naon teh wusul teh. Sudah berhasil mengendalikan semuanya, maka kita usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Lanjut 245. Ja'ala ngajadikeun Allah ka anjeun fil alamil mutawassiti dina alam anu nengah-nengah baina mulkihi, antara alam mulki ne Allah. Alam mulki malakut jabarut lahut jasad qalbu fuad sirri olah tuntut ruh jismani nurani sultani kudsi.
Itu nazam itu dibuat Pangresa Uwa dan selalu diulang-ulang, baik ketika Pangresa Uwa ngaji hikam atau sekarang oleh Kang Haji, selalu diulang-ulang. Karena itu mengingatkan, itu petanya. Peta kita melakukan perjalanan kepada Allah adalah itu. Ya. Kita menembus 4 lapis alam, mulki, malakut, jabarut, lahut. Kemudian mengolah alam jasad qalbu fuad sirri, olah tuntut ruh. Nah. Ruh nama ruh jismani nurani sultani kunci itu ieu ruhna nu kudu diolahna. Itu petanya begitu, maka selalu diingat-ingatkan. Ya. Dan ketika saya menjelaskan masing-masing pengertian alam-alam tersebut, itu bisa menjadi patokan bagi kita. Kita ini kelas mana sih? Kalau kita ketika melihat makhluk Allah, macet di makhluk Allah, ningali temok. Katingalina temok dia. Ningali temok, panon hate ningali temok itu. Ningali jalema cek hate ge eta teh jalema henteu tembus ka Allah. Maka berarti kita masih kelas mana tah? Mulki kan, mulek. Masih kelas mulek we didinya. Makhluk. Enggak ada yang gol ke Allah. Kalau sudah agak maju sedikit, oh ieu teh temok asana di antarana aya pasir tina jero tanah tina Nur Muhammadi Nur Jamalillah Allahu Allah. Oh, berarti kelas naon tah? Malakut. Soalnya malakut eta mah pan geus rada tembus ka Allah. Begitu kencang ingat ke Allah na. Itu bisa jadi patokan bagi kita. Kita ini kelas mana sih? Ya. Itu jalaka fil alamil, Allah menjadikan kita di alam yang tengah-tengah baina mulkihi, antara alam mulkinya Allah wa malakutihi dan alam malakutnya Allah. Di sini nih dalam Sirrul Asrar atau mungkin sudah dijelaskan. Jadi sebenarnya kita ini bukan orang bumi dalam sini. Bagi santri hikam gitulah, bagi yang berminat, bagi santri hikam sebaiknya punya buku ini. Bukan promosi Pangresa Uwa, bukan itu bisimbung menang Pangresa Uwa kop neangan saja, bisa pajarkan promosi. Silakan, wajib punya buku ini. Kata Pangresa Uwa, minimal hikam itu ditopang oleh 10 kitab. Ya, diantaranya hikam nu ieu, terus hikam Az-Zaruki, terus Iqadul Himam, Sirrul Asrar harus punya, Miftahus Sudur harus punya, Al-Anwarul Qudsiyah harus punya, Tanwirul Qulub, itu kitab-kitab penopang hikam. Dan ini sudah mudah, sudah diterjemahkan. Jadi yang nggak bisa baca kitab pun sudah bisa memahami. Bahkan lebih mudah membaca apanya? Lebih mudah dipahami membaca terjemahnya. Kadang suka ada terjemahan kitab, apalagi kitab-kitab rasa seperti ini, macana teh lieur. Ya. Seperti kitab hikam itu banyak versi terjemahan. Tapi lieur macanana teh. Kenapa? Karena diterjemahkan bukan oleh praktisi. Kalau Pangresa Uwa menerjemahkan dan beliau mengalami, jadi dipermudah bahasan. Ya, di sini dijelaskan bahwa kita ini bukan orang sini, kita itu orang lahut. Ya, ruh kita diciptakan di alam lahut semuanya. Antenu alastu birabbikum qalu bala syahidna. Itu di alam lahut, itu perjanjian itu. Allah nanya, alastu birabbikum, apakah saya ini benar-benar Tuhanmu? Bala syahidna. Cek sadayana ruh anu turun ka bumi na jadi Firaun, turun ka bumi na jadi Abu Jahal, turun ka bumi na jadi Abu Lahab, keur di alam lahut nama bala syahidna, betul kau Tuhanku. Da jadi kitu sote sanggeus ruhna asup kana jasad. Terus begitu. Kemudian kenapa diturunkan? Ya, diturunkan ke alam Jabarut, diturunkan ke alam Malakut, diturunkan ke alam
alam mulki. Kenapa harus diturunkan ya Allah? Sudah saja saya tetap di sana, di alam lahut bersamamu. Kenapa harus turun ke alam mulki yang penuh dengan kehinaan, yang penuh dengan perjuangan? Untuk apa? Liyu'allimaka jalalata qadrika, agar engkau tahu agungnya kadarmu, agar engkau tahu besarnya kadarmu, agar engkau tahu agungnya derajatmu. Bagaimana enggak agung manusia itu? Manusia adalah makhluk paling termulia. Bahkan seluruh makhluk diciptakan untuk membantu manusia, untuk melayani manusia. Walladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'an. Allah menciptakan semua yang ada di bumi ini untuk manusia. Saking agungnya manusia. Apapun yang ada di bumi itu untuk kita, untuk manusia. Kenapa? Menjadi tanda, itu menjadi tanda bahwa manusia itu makhluk termulia, sehingga semua makhluk pun disuruh melayani manusia. Kenapa? Ya karena manusia itu kelas makhluk, kelas lahut ya. Untuk mengetahui agungnya manusia yang ruhnya berasal dari alam lahut, bisa dilihat dari kisah Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, Rasul naik ke Sidratul Muntaha. Dinaik tadi ya, dina kisahul Mi'raj, ya ada kisah Malak Jibril nggak bisa ikut ke Nabi Muhammad. Benar? Ya. Ketika Nabi Muhammad sampai di Sidratul Muntaha, masuk ke alam lahut, Malak Jibril nggak mau masuk. Yang masuk hanya ruh Nabi Muhammad saja, hanya Nabi Muhammad saja yang masuk. Malak Jibril nggak kuat masuk. Kenapa? Kalau saya masuk ke sana, saya akan binasa. Malak Jibril itu kelasnya kelas Jabarut, ruhnya. Kita mah kelasnya kelas lahut. Malak Jibril pun gak berani masuk ke alam lahut. Kalau masuk maka binasa. Nah, kenapa bukankah kita kelas lahut tapi berada di bumi, tapi bumi gak binasa? Karena dibalut dengan ini. Kalau gak dibalut dengan jasad, bumi ini hancur oleh ruh kita, oleh cahaya kita, oleh ruh kudsi kita. Karena dibalut dengan ini, benda yang sesuai dengan sifat kebumian, sifat kealaman, sifat jismani, sifat hal yang tampak, maka teu naon bumi itu. Lamun ruh urang, lamun dibuka naonana rahasia ruh urang, bumi ge moal kuat teu. Entong-entong bumi mah dicana ke alam malakut ge hancur. Ya. Malak Jibril, beliau kata kelas lahut, ruhnya ruh lahut. Ruh Jabarut. Ruhnya ruh Jabarut. Maka dia enggak berani masuk ke alam lahut. Kalau masuk alam lahut binasa, hancur. Kita ini kelas lahut tapi disimpan di mulki. Untuk apa? Agar engkau tahu bahwa engkau itu agung. Agar engkau tahu bahwa engkau itu berkualitas tinggi. Karena kita tahu kualitas kita kalau dibandingkan dengan yang lebih rendah. Sok, lamun urang di alam lahut mungku jeung Allah. Apa moal kualitas urang teh? Kieu moal kita tahu bahwa kita ini kadarnya begitu, hebatnya seperti itu karena kita berada di bumi. Ya. Dengan makhluk yang kualitasnya berada di bawah kita. Maka kita akan diajarkan atau dibimbing, diarahkan agar kita mengetahui kadar kita. Wa annaka jauharatun tantawi alaika asdaful mukawwanatihi. Engkau itu adalah mutiara yang dibungkus oleh cangkang, asdaf teh.
Asdap teh fisik ya. Ya, fisik. Bagi para pengamal tarekat, para salik, suka jadi pertanyaan, kenapa bayi ketika lahir itu menangis? Bagi sebagian orang, karena dia sedih. Nangis karena sedih. Karena dia sedih, apa yang disedihkan? Berpisah dengan alam lahut. Sedih. Kenapa harus berada di sini? Harus berada di alam mulki. Dia ingin kembali. Makanya bayi yang baru lahir biasanya ubun-ubunnya masih apa itu? Nyut-nyutan. Nyut-nyutan. Eta teh ieu na naon atuh tempat asupna ruh kudsi tidinya. Beuki lila di bumi beuki teuas. Ya. Dan ternyata lama kelamaan beuki kanal hijabna beuki susah keluar. Kalau di sini dalam Sirul Asal disebutkan itulah tujuan diutusnya para nabi, keur ngingetan di jalema jeung maneh teh lain urang dieu, tapi urang lahut hayu urang balik. Maka ditalkin we. Ya, ditalkin itu untuk melakukan awal perjalanan. Tuh. Innama wasi'a sesungguhnya mencukupi. Innama wasi'a kal kaunu, alam ini bisa mencukupimu min haitsu jismaniyatika. Alam ini bisa menampung kita min haitsu jismaniyatika karena ada jisimnya. Ini ada jasadnya. Walam yasaka min haitsu subut ruhaniyatika. Kalau seandainya tidak ada jasad, maka alam ini tidak akan cukup untuk menampung ruh kita. Bumi ini tidak akan cukup untuk menampung ruh kita. Ya, kalau tidak ada jasad. Kalau tidak ada jasad. Mungkin akan binasa. Saya prinsipnya itu aja, Malak Jibril kata Uwa itu ruhnya ruh kelas Jabarut. Ketika dibawa ke alam laut nggak bisa. Apalagi bumi yang kelasnya kelas mulki. Kudu nyanding jeung ruh urang nu kelasna kelas lahut, pasti binasa, hancur. Nah, gitu. Masih semakna lah. Selanjutnya al-kainu ari makhluk fil kauni di alam, al-kainu yang tetap fil kauni dalam alam, walam tuftah lahu mayadinul ghuyubi. Diulangi, kita ini kan kelas apa? Kelas lahut, sedang berada di mana? Di mulki. Al-kainu yang menetap di mulki ini, fil kauni di alam mulki ini, walam tuftah lahu mayadinul ghuyubi, dan tidak dibukakan medan-medan lapangan-lapangan kegaibannya, masjunun bimuhitatihi. Maka kain di sini yang menetap di sini adalah ruh kita. Ruh kudsi kita. Al-kainu ruh kudsi fil kauni nu aya di alam, walam tuftah dan tidak dibuka lahu mayadinul ghuyubi, tidak dibukakan lapangan-lapangan kegaiban, maksudnya tidak dibawa kembali ke alam lahut, masjunun bimuhitatihi, maka ruh kudsi tersebut dipenjara oleh batasan-batasan jasad ini. Kalau ruh kudsi, karena namanya juga ruh, ya kemanapun sakedet netra, makanya jangan aneh kalau ada para wali yang kemarin sama Kang Haji dibahas, Toyul Ardi, melipat bumi, menempuh perjalanan yang sangat jauh tapi bisa dengan sekedip mata atau 1 jam 2 jam saja, padahal harus ditempuh berhari-hari misalkan. Itu karena ruh kudisinya sudah bisa keluar. Jadi jasadnya kabawa, kamana-mana getereh.
mun ruh kudsina tos bisa keluar. Tah, kalau ruh kudsi tersebut tidak dibukakan, tidak diajak kembali ke alam lahut, maka dia dibelenggu oleh jasad. Wa mahzurun fi haikalidatihi, dan dikekang oleh wadah ieu tah, ku wadah jasad. Ya, wadah jasad, tertutup keagungannya. Anta ma'al aqwani malam tashhad al kaun. Anta, kamu bersama makhluk selagi kamu malam tashhad al mukawwid, selagi kamu tidak menyaksikan Allah. Dah ya nama, ini dah tinggal mengulang-ulang. Kamu bersama makhluk selagi kamu tidak menyaksikan Allah dalam makhluk. Ya seperti kita sekarang ini, melihat apapun, melihat meja, melihat batu, melihat tembok, melihat dinding, melihat manusia, melihat baju, melihat peci, melihat kamera, melihat apapun itu. Kalau tidak bisa menyaksikan Allah, berarti kamu bersama makhluk, tidak bersama Allah. Macet di makhluk teh, didinya bungkuh teu bisa tembus ke Allah. Fa idza syahidtahu kanatil aqwanu ma'aka. Kalau kamu bisa menyaksikan Allah, maka makhluk bersama kamu. Maka makhluk bersama kamu. Pernah dengar cerita Nabi Daniel yang dihukum oleh raja, diasupkeun kana kanang singa? Ya, Nabi Daniel karena dianggap pembangkang ku raja zalim saat itu, untuk membunuhnya dimasukkan ke kanang singa. Tetapi yang terjadi bukannya si singa tersebut memakan Nabi Daniel, justru malah muncul jelema cium tangan. Mun satu ngaletakan naonana sampeanana malah tunduk ka Nabi Daniel. Tak iya? Hikmahnya mana bieu? Anta ma'aku fa idza syahidtahu kanatil aqwan ma'aka. Kalau engkau sudah bisa menembuskan segala pandanganmu kepada Allah, melihat apapun ingat kepada Allah, maka al-aqwan ma'aka, makhluk bersamamu. Ya, cek singa teh da atuh ieu mah dunungan urang meureunna. Muawanieun ngegel. Konon katanya dulu juga para wali, ya para wali, karena kebanyakan bersembunyinya di hutan, nyumputna teh di leuweung. Ya bertetangga dengan ular, bertetangga dengan macan itu enggak jadi masalah. Enggak jadi masalah. Karena dia sudah bisa melihat segala sesuatu tembus ke Allah, maka alam pun tunduk kepada dia. Uwa menyarankan untuk mengetahui kelas kita, coba saja cenah eta heureuyan tah hayap nuker anakan. Hayap nuker anakan tawa coba ngaliwat di hareupeun hayap nuker anakan. Lamun eta hayap ngabintih berarti urang teh kelasna kelas careuh. Ya, sieunneun keneh hayam teh ku urang, keheuleun keneh. Tong-tong pusing aku hayam dibintih. Ada kisah dalam kitab yang dikarang oleh Imam Nawawi, yang disusun oleh Imam Nawawi. Lupa lagi saya namanya. Kisah seorang wali yang menjadi walinya itu karena sabar menghadapi istri yang galak. Pernah dengar tuh? Ya, diceritakan ada seorang wali. Dia nggak tahu dia wali sebenarnya. Ada seorang ahli ibadah, dia punya istri yang sangat galak. Kerjaan si lelaki tersebut adalah mengambil kayu ke hutan. Di negeri tetangga ada wali yang mencium kewalian dia.
Ya. Maka beberapa orang datang menemuinya, ingin melihat sang wali yang diceritakan di negeri tetangga tersebut. Hayang ningali wali nu eta teh kumaha hayang ngalap barokah. Ketika sampai ke rumahnya, si sang wali tersebut gak ada lagi mencari kayu ke hutan. Yang bertemulah dengan istrinya. Ketika bertemu dengan istrinya, sudah perangainya itu masam. Kata mah nu aya karek gegek jeung tamu eta geus capetang lambena ngagogoreng salakina. Mun carana salaki urang mau gawe cenah ngalah suluh we wungkul. Teu bisa nganapakan, teu bisa nyenangkeun pamajikan digogoreng. Ya, digogoreng. Si tamu aneh, ongko ieu teh imah wali Allah, tapi geuningan di kitu kunaonana ku pamajikanana. Jika nama lain merenya anu dianggapanna pan wali teh kudu sakti teh. Wali mah kudu dicium tangan ku salarea kudu kitu. Ya. Anggapanna kadinya we jadi di otak urang mah, dalam otak kita gak ada wali itu ti soledad ngagebrus gitu. Gak ada. Gak ada wali itu ngalah suluh, gak ada. Dalam otak kita gak ada begituan. Ya, nu dianggapna wali teh kudu sakti we nya eta. Sakti, seungit, gagah gitu. Enggak. Orang itu pun sama kayaknya berharap namanya wali gitu. Balik deui we. Pas rek balik torojo ti kajauhan aya jelema. Anu anehna eta jelema teh memanggul suluh tapi dikawal ku singa. Bodyguardna adalah singa. Ditilik-tilik eta mah ka dieu nyamperkeun ka imah ieu. Geuningan si bapak ieu anu diteangan teh nu dianggap wali ku batur teh ieu. Di ngobrol-ngobrol, kenapa tak geus ningali singa maka karena ada percayaeun kitu na jelema. Tadi mah pas ngadenge dicarekan pamajikan, manya wali model kieu. Ku Allah digitukeun, torojo pas rek balik. Bari jeung didampingi ku singa, kakara percaya bener jiga naon meureunnya. Katanya singa ge tunduk. Torojo ditanyakeun kunaon? Pangna salira teh geus pamajikan teh model kitu. Panginten salira bisa neangan anu kumaha, bisa neangan anu leuwih alus, bisa nyuhunkeun ka Allah anu leuwih bager tibatan eta. Saur anjeunna moal sabab lamun kaula boga pamajikan nu bager eueuh keur ngasah gak ada untuk ngasah. Jadi bungah boga pamajikan goreng akhlak teh naon sababna keur ngasah dirina, ngarah terus-terusan mendekatkan diri ka Allah. Ngarah terus-terusan ngarasa butuh ke Allah. Ya. Dan ternyata beberapa tahun kemudian terdengarlah istrinya meninggal. Dan dia ganti istri yang lebih baik. Yang lebih baik. Si orang tadi penasaran lagi, datang deui ka dinya. Pas ditinggali teh ayeuna balik ngalah suluh teh teu dibantuan ku singa. Dipanggul ku sorangan. Penasaran, tanyakeun kunaon? Nya eta cenah pamajikanna bager. Jigana soleh aya nama bager jadi keur ngasah. Tuh, ketika Allah mengangkat derajat seseorang menjadi walinya, maka singa pun tunduk kadinya intina mah. Singa pun tunduk kepada dia. Ya. Dan seluruh alam tunduk kepada orang yang sudah mampu menyaksikan Allah, sudah mampu bermesraan dengan Allah dalam segala keadaan. Bagaimana enggak tunduklah dia kelas lahut, alam kelas mungkin. Pasti tunduk. Terus antam al-akhwan sudah la yalzamu min thubutil khususiyati, tidak wajib dari adanya khususiyat. Naon ada muwasbil basyariyati, hilangnya sifat kemanusiaan. Nah ini ya. Jadi ulangi, hilangkan persepsi bahwa wali itu tarati soledad, hilangkan persepsi bahwa wali itu tara BAB, hilangkan persepsi bahwa wali itu tara pipis, hilangkan persepsi bahwa wali itu tara tidur. Mungkin we wali teh keur tidurna calangap. Pika geuleheun urangnya mungkin saja ada jalema. Jadi adanya kekhususan
itu tidak mengharuskan hilangnya sifat kemanusiaan. Dan jangankan para wali, nabi saja punya a'radul basyariyah. Apalagi wali yang secara syariat kelasnya berada di bawah nabi. Adanya kekhususan Allah, keajaiban-keajaiban yang Allah berikan kepada diri kita, itu tidak mengharuskan hilangnya sifat kemanusiaan. Justru sifat kemanusiaan itu menjadi hijab Allah untuk menutupi wali-wali Allah dari pandangan orang. Ya, karena Allah ingin walinya hanya untuk bersamanya saja. Ditutupan ku sifat kemanusiaan. Kan antep ngarah teka tinggalian ku batur. Kalau seandainya kawalian bisa ditinggali, maka soleh kabeh jalema tuh. Muahes ya. Masih ingat berapa jumlah wali yang ada di bumi itu? 124.000 sejumlah para nabi. Sejumlah para nabi yang pernah diutus 124.000, dan itu gak pernah berkurang satupun. Terus gitu, maut hiji ganti deh. Coba bayangkan 124.000 aya wali di bumi ditinggalikeun ku Allah. Jika nate jalema teh saroleh kabeh. Ya, saroleh kabeh. Ngan ku Allah ditutupi ku sifat kamanusiaan. Ya, aya wali nunutan. Simpuring nggak menutup kemungkinan di sini yang hadir di sini ini benar. Bisa jadi di sini ada yang kelasnya kelas wali, bisa jadi. Merencana itu budak diajar ngomong yang kali urang teh, mun geus dilahut. Urang mah keur ngomong kan. Ya. Di sini bisa jadi ada. Gak menutup kemungkinan. Dari hikmah awal juz 2 kemarin, salah satunya adalah jangan menganggap remeh orang lain. Biar teuing eta teh wali. Ya. Siapapun orang yang kita temui jangan anggap remeh. Bisa jadi dia adalah wali Allah. Kenapa? Karena wali Allah tidak ada tanda yang khusus. Tanda yang khusus mutlak gitu gak ada. Ya. Masalah kamari cenah lamun ningali ngingetkeun ka Allah, enggak semua begitu, enggak. Ya, enggak semua begitu. Kalau begitu ya begitu mudah juga. Enggak, nah aja ditutupan ke Allah. Mathalul khususiyati ka isyraqi samsin nahari. Adanya perumpamaan ini, adanya kekhususan itu ka isyraqi samsin nahari, seperti bersinarnya cahaya matahari zoharot fil ufuki, yang menyinar, yang tampak di belahan bumi. Walaisat minhu, Syekh Musonib mentamsilkan, mengibaratkan dohirnya kekhususan seorang hamba itu dengan cahaya matahari. Jadi kekhususan seorang hamba itu cahaya Allah. Kalau kulantaran si Udin teges getol ibadah terus-terusan mujahadah ke Allah, maka dikirim ku Allah ya rahasia kagaiban, kakhususan, misalkan bisa ngapung, eta kiriman Allah. Atawa bisa ngahirupkeun anu maot, itu kekhususan yang dikirim oleh Allah kepada orang tersebut. Nah, kekhususan tersebut ka isyraqi samsin nahari, seperti terangnya cahaya matahari yang tampak di belahan bumi. Walaizat minhu benar. Jadi ari anu sampurna eueuh kakurangan mah cuma Allah. Allah mengirimkan kekhususian kepada seorang hamba itu sebagai tanda kasih sayang Allah kepada hamba. Enggak berarti bahwa si hamba tersebut harus langsung hilang a'radul basyariyahnya, harus hilang kekurangannya seperti Allah. Enggak, sebab kekhususan yang dikirim Allah kepada hamba bukan Allah. Bagaikan cahaya matahari yang nyinari ka dieu tah kana grog, matahari nyaangan kana grog. Ari nagrog matahari sanes. Matahari sanes nagrog sanes matahari. Nya kitu deui cahaya kekhususan Allah nu dikirim ka hambana.
Allah ngirim cahaya eta teh lain berarti langsung hambana leungit kakurangan, leungit hal-hal nu teu pantes, leungit a'radul basyariyahna. Da Allah lain hamba, hamba lain Allah. Tetep we aya kamanusiaan. Aya kamanusiaan. Lamun sampurna pisan teh jadi pangeran teh mah. Ya, aya we kakuranganna. Gitu. Dilanjut dalam wujudi atharihi, Allah menunjukkan dengan adanya athar Allah ala wujudi asma'ihi, akan adanya wujud asma Allah. Dengan adanya athar Allah, Allah menunjukkan kita kepada adanya asma Allah. Saya ulangi, dengan adanya athar Allah, maka Allah sedang menunjukkan kita akan adanya asma Allah. Ambil contoh, athar itu tapak dama bahasa Sunda nama, agak hese bahasa Indonesia. Tapak dama, contoh tapak dama Allah naon? Yang tato hese teh aya urang pan tapak dama Allah gitu nya. Contoh manusia. Kita ini tapak dama Allah. Tapak dama buatan Allah. Dengan adanya manusia kita itu menunjukkan adanya asma Allah. Diulangi, dengan adanya athar itu menunjukkan asma. Salah satu contoh athar adalah manusia. Dengan adanya manusia itu menjadi petunjuk akan adanya asma. Ambil salah satu contoh, salah satu asma. Untuk membuat kita ada, asma apa yang dibutuhkan oleh Allah? Yang pertama Al-Khaliq atau Al-Musawwir atau Al-Bari, itu semuanya sama, menciptakan. Apalagi tuh nya ayana urang, ayana asar, maka urang apa? Oh berarti Allah teh Al-Khaliq, asma ta. Oh berarti Allah teh Al-Musawwir, asma ta. Oh berarti Allah teh Al-Bari, asma ta. Naon deui? Kalau Asami nanti sudah ada itu berarti. Yang paling dekat ini dulu Irodah. Muridnya. Aya murid di Asmaul Husna. Enggak ada ya, berarti eta masih patah. Eta masih patah. Ayeuna mah kadinya heula we tah. Tilu heula we, kahiji naon tadi teh? Khaliq, Al-Khaliq, Al-Musawwir, Al-Bari. Al-Alim di merenya kudu butuh ilmu. Tukang kursi bisa nyieun kursi sabab punya ilmu nyieun kursi. Allah bisa nyieun urang sabab ilmuna aya. Al-Alim asup tah asma. Tos heula, sakitu heula. Wa bi wujudi asma'ihi ala thubuti awsafihi. Dan dengan adanya asma Allah yang tadi, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Alim, naon biteh dalla ala thubuti awsafihi, itu menunjukkan sifat Allah. Menunjukkan sifat Allah. So, tina Al-Alim, naon sifat Allahna? Sifat Allah nu 20 Al-ilmu, karena sifat Allah nyambungna. Jadi Asmaul Husna itu aya asma mah jenengan, ari sifat Allah nu 20 mah sifat beda. Beda tapi sama deh. Tapi semuanya nyambung. Asmaul Husna yang 99 itu pancaran dari sifat 20. Kabeh asup kadinya. Ya, matakan ku ayana asma bisa mawa kana sifat. Contoh tadi tina Al-Alim berarti Allah teh ilmu. Tina Al-Khaliq, ayo Al-Khaliq nyambungna kana naon tina sifat 20? Irodah, bener. Untuk menciptakan itu harus ada kehendak, nyambung jeung irodah. Tuhnya wa biwujudi asma'ihi ala thubuti awsafihi. Al-Khaliq, Al-Musawwir sama irodah. Atau yang paling pasti karena wujud heula nyambungna. Allahna kudu wujud heula. Jadi tina Al-Khaliq, Al-Musawwir, Al-Bari, Al-Alim karena wujud pasti nyambungna.
anu kana wujud, terus kana iradah, terus kana kudroh, nyambung. Terus kana ilmu, hayat, nyambung. Ya. Begitu. Dengan adanya asma Allah itu menetapkan adanya sifat Allah. Wa bi thubuti awsafihi ala wujudi dzatihi, dengan adanya sifat-sifat Allah itu membawa kana zat Allah. Lamun geus aya sifat pasti bakal aya zat. Naon sababna? Muhalun ayyakumal wasfu bi nafsihi. Mustahil aya sifat cicing, mustahil aya sifat jumeneng sorangan. Mustahil aya sifat gular-goler sorangan, henteu napol kana zat. Gitu ya. Jadi tina asar mawa kana naon tadi teh? Kana asma, tina asma mawa kana sifat, tina sifat mawa kana zat. Karena mustahil aya sifat gular-goler sorangan yang ayyakuma wasfu bi nafsihi, mau aya sifat nuju meneng ku sorangan pasti napal dina zat sejen. Fa arbabul jadbi yaksifu. Nu bieu teh eta teh cara salik menemukan Allah begitu. Salik untuk menemukan Allah dimulai dari makhluk. Melihat makhluk di tapakuran ieu teh makhluk teh aya, berarti aya anu ngayakeun tuh. Asup jeung dalil nakli. Tauhid aya nu ngayakeun, saha anu ngayakeun teh? Oh aya nu ngagaduhan asma al-khaliq saha? Allah. Jadi tina nu ngayakeun jadi al-khaliq nyambung terus. Tina asma nyambung kana sifat, tina sifat nyambung kana zat. Ta eta mah pada melan salik. Jadi salik mah ti makhluk tapakuran nepi ka Allah. Fa arbabul jadbi ari anu ngagaduhan jazab, sedangkan wali-wali jazab yang majdzub nu ditarik ku Allah eta mah yuksafu lahum an kamali dzatihi. Ari wali majdzub mah yuksafu lahum an kamali dzatihi, dibukakeun ku Allah teh tina sampurna zat Allah heula. Ila syuhudi sifatihi. Ari majdzub mah mukasabah heula jeung Allah. Musahadah heula jeung Allah. Tina musahadah jeung Allah geus bisa ningali Allah, summa yarudduhum ila syuhudi sifatihi. Oh, katingali sifat-sifatna. Summa yarji'um ila ta'alluqi bi asma'ihi. Tina sifat katingali ta'alluqna jeung asma'na. Summa yarudduhum ila syuhudi atharihi, kakarawe katingali zat makhlukna. Tuh. Jadi ieu mah keur ngabedakeun perjalanan salikin jeung majdzubin. Ari salikin mah nu tihanap ngesot ka luhur. Usaha ku ibadah, muraqabah dan sebagainya. Majdzubin mah wawuh jeung Allah teh ti luhur heula da geus dijemput langsung ku Allah. Begitu sudah musyahadah dengan Allah, tampaklah asma Allah. Dari asmanya tampaklah sifat Allah, dari sifatnya tampaklah salah turun. Dari zat Allah tampaklah sifat Allah, dari sifat tampak asma, dari asma lahirlah asar. Jadi ari urang mah pan kieu nya dalil ayana Allah teh ayana sakabeh makhluk. Ari cek majrubin mah lain, justru ayana Allah maka aya makhluk gitu. Ai urang mah aya makhluk engka kanyahoan ayana Allah. Majrubin mah lain, justru ayana Allah heula. Kakara ka makhluk. Ya, kakara ka makhluk. Itu majrubin. Wa bidayatus salikin nihayatul majrubin, maka bidayatus salikin mimitina salik, awal permulaan perjalanan salik itu adalah nihayatul majrubin, ujungnya majdzub. Ya, betul. Kan tadi ari salik mah di mana tadi teh? Dihanap. Kaluhur. Ari ieu mah majdzub mah ti luhur. Kahanap. Jadi awal salik itu tungtung majdzub. Awal majdzub jadi tungtung salik gitu. La bi ma'na wahidin. Farubama taqaya fit tariqi hadza fi tarakihi wa hadza fi tadallihi.
Lamun papanggih di jalan duanana hadza fi tarokihi bener. Betul ya? Kalau keduanya bertemu di tengah perjalanan, maka hadza fi tarokihi wa hadza fi tadallihi. Nu hiji mah keur turun, nu hiji mah keur naik ya gitu bener. Mas Rubin, tapi maksudnya lain turun naik ke leumpang gitu, punya di jalan teu naik ka luhur gitu. Ima perjalanan ruh. Salik mah keur ka luhur, majrub ka handap. Jadi mun papanggih teh salik keur naik fitarokihi wa hadza fitadalihi. Majrubin mah keur turun ka handap. Ya, untuk memahami keberadaan Allah. Sudah. La yu'lam qadru anwaril qulubi wal asrari illa fi ghaibil malakuti. Tidak akan diketahui ukuran cahaya hati wal asrori lan rahasia sir illa fi ghaibil malakuti, kecuali di alam malakut. Kama la tadharu anwaru sama illa fi syahadatil mulki. Tidak akan tampak derajat cahaya illa fi ghaibil malakuti, kecuali di alam malakut. Ya betul lah. Ya. Oh, dasar di logat. La yu'lamu ora den kina weruhi apa qadru anwaril qulubi, kadar piro-piro cahaya piro-piro ati, wal asrori lan piro-piro rahasia, illa fi ghaibil malakuti, angin ing dalam gaibe alam malakut. Kamala tadharu kaya olehe ora pertela opo anwarus samai piro-piro cahaya langit, illa fi syahadatil mulki, angin ing dalam panyakseni alam mulki. Wijdanu samrati taati, utawi nemune piro-piro woh piro-piro taat, ajilan hale kontan, age-age iku basyairun pangbubungah, iku basyairul amilina pangbubungahe piro-piro kang amal kabeh, biwujudi jazai kalawan anane wawales, alaiha ing atase ieu taat, ajilan hale nanteh sumayah. Kaifatat lubu bahale kaya opo murih siro al iwado ing gaganti ala amalin ing atase amal, huwa utawi Allah iku mutasaddiqun kang sedekah bihi kalawan amal alaika ing atase siro. Am atawa kaifatat lubu bahale kaya opo murih siro al jazaa ing walesan ala sidkin ing atase bener, wa huwa hale utawi Allah iku muhdi kang ngahadiahaken Allah ing yasidkun ilaika maring sira. Kaumun nyatane kaum tasbiku ang dingini opo anwaruhum piro-piro cahaya kaum, adzkarohum ing piro-piro zikir kaum. Wa kaumun lan kaum tasbiku ang dingini opo adzkaruhum piro-piro zikire kaum, anwarohum ing piro-piro cahayane kaum. Wa kaumun lan kaum tatasawa kang narima papada opo adzkaruhum piro-piro zikire kaum, wa anwaruhum lan piro-piro cahayane kaum. Wa kaumun lan kaum la adzkaro kang ora piro-piro zikir iku maujud, wala anwaro lan ora piro-piro cahaya iku maujud. Na'udzu nyalindung kita billahi kalawan Allah min dzalika saking mengkono-mengkono kaum la adzkaro wala anwaro. Zakirun utawi kang zikir iku zakaro zikir ya zakir, liyastaniro derapon jenta padang bihi kalawan zikir opo qalbuhu atine zakir. Fakana mangka ono ya zakir iku zakiron kang eling. Wa zakirun utawi kang zikir iku istanaro madang padang opo qalbuhu atine ieu zakir. Fakana mangka ono ieu zakir iku zakiron kang eling. Waladzi utawi istawat narima papada opo azkaruhu piro-piro zikire ieu alladzi, wa anwaruhu lan piro-piro cahayane alladzi iku fabizikrihi mangka kala tongaka iku lepat punten. Fabizikrihi mangka kalawan zikire ieu alladzi iku yahtadi
Aweh hidayah ieu alladzi wa binurihi lan kalawan cahayane ieu alladzi iku yak tadi anut ieu alladzi makana ora ono apa zahiru dzikrin zahire dzikir illa an batini syuhudin angin iku tetep saking batin kang musyahadah wa fikrin lan pikir. La yu'lam tidak diketahui la yu'lam qadru anwaril qulubi kadar cahaya kolbu tidak diketahui illa fi ghaibil malakuti kecuali di alam malakut. Sedalam-dalamnya atau sejauh-jauhnya kita melakukan perjalanan menuju Allah, apakah kita sudah sampai ke alam malakut, ke alam jabarut, atau bahkan sudah sampai ke alam lahut, maka cahayanya tidak akan tampak di sini, moal katingali di dieu. Jadi henteu kieu ye mun jalma geus nepi ka alam lahut katingali caang gitu. Oh, hurung mun corong. Dia bisa dipakai baterai ku baturan teh. Mun poek bawa wes eta. Henteu, nya kieu we biasa. Ya, justru ini ieu mah semuanya merupakan manifestasi tina hikmah. Nu pertama juz 2 teh Allah nyumputkeun wali-wali Allah. Ya, sengaja teu ditingalikeun, da moal katingali. Lamun urang geus aya di alam jabarut misalkeun, heugna teh cahaya ka jabarutan ditingalikeun da moal kuateun moal. Ya, moal kuateun. Tidak akan mampu bumi ini menampung cahaya jabarut moal. Beda kelas. Ya, beda kelas, tidak akan mampu. Maka moal katingali nu apal cahaya apal cahaya rahasia, apal cahaya kolbu mah nya kudu ti alam malakut alam cahaya. Jadi urang kada cahaya sanes. Bedakeun cahaya jeung caang deui. Ya, nyata aidina peuting-peuting poek aya cahaya teu, aya nur teu. Aya walaupun poek. Ya. Memang nur sok dihartian cahaya, tapi bukan cahaya kayak cahaya lampu, enggak. Ya, nu kieu mah sedikit, ya. Sedikit, jauh. Sudah kamala tadharu anwaru sama ila fi syahadatil mulki, seperti tidak akan tampak cahaya langit kecuali di bumi. Tidak akan tampak cahaya langit kecuali di bumi. Wijdanu thamrati taati ajilan, menemukan buah taat. Apa buah taat diantaranya? Apa buah taat diantaranya teh? Buah ibadah apa? Kita nu kamari nikmat keur ngalaksanakeun ibadah. Ajilan eta basyairul amilina, adanya buah dari ketaatan yang kalau dalam Iqadul Himam diantaranya adalah nikmat dina ibadah, itu merupakan pangbubungah, ya, merupakan sinyal biwujudil jaza alaiha ajilan, akan adanya balasan nanti. Kalau kita sudah bisa merasakan buah amal kita di bumi, di dunia, maka itu menjadi sinyal, menjadi pemberitahuan dari Allah bahwa nanti juga di akhirat ada yang lebih gede dari itu. Ya, ada yang lebih nikmat dari itu. Sebab di dunia mah bonusna, buah amal yang dirasakan di dunia itu bonus, tips dari Allah. Lamun bos mere bonus kahiji pagawe, bonus oge dibere komo naon mah gaji nu pokok. Ya, bagi orang yang bekerja sebagai karyawan aya gaji pokok, aya gaji lembur, gaji bonus. Kalau mendapatkan gaji bonus pasti komo gaji pokok mah disiapkeun. Begitu.
Kemudian lanjut, kaifatat lubul iwadu ala amalin, bagaimana mungkin kamu meminta balasan ala amalin dari satu amal, wa huwa mutasaddiqun bihi alaika, Allah yang sedekah amal kasalira. Bagaimana mungkin engkau meminta dari duha, dari salat duha, setelah salat duha, ya Allah berikan aku rizki, ya Allah aku pingin rizki, ya Allah aku pingin kaya, ya sampai lupa pentak. Bagaimana mungkin engkau meminta itu kepada Allah, padahal engkau bisa melakukan duha pun itu Allah sedekah ka urang. Ya, Allah sedekah ka urang. Bagaimana mungkin kita mau meminta kepada Allah? Disebut sedekah kumaha? Da anu ngagerakeun hate urang sangkan tahajud nage Allah, anu mere kasehatan ka urangna oge Allah, anu mere fasilitas keur duha nage Allah. Dalam salira gaduh kaoyong tahajud tapi jeung di Palestina bari lulumpatan. Da pabelit jeung sora bom, pabelit jeung desiran peluru. Di dieu we urang eunah teh. Ku Allah urang diposisikeun di dieu. Sagala rupa penunjang, sagala rupa hal anu ngajadikeun urang mampu ngalaksanakeun hiji ibadah, eta teh sedekah ti Allah. Maka entong loba disebut tong loba pamenta. Alusna mah tong loba pamenta. Ya, cing bager gitu. Ya mah gawe kedua pamenta loba, cacakan loba gawe pamenta loba ge kirang sae teh. Komo gawe kedua ieu pamenta muruluk. Ya, enggak pantas kita meminta imbalan kepada Allah karena Allah yang sedekah amal kepada kita. Terus, am kaifa tatlubu jaza ala sidqin huwa muhdihi ilaika? Bagaimana mungkin engkau meminta balasan akan kebenaran yang engkau lakukan atau yang engkau perjuangkan, padahal dia adalah yang menghadiahkannya kepadamu. Sudah. Kaumun, ada kaum tasbiku mendahului, tasbiku anwaruhum yang cahayanya mendahului azkarahum, zikirnya atau ucapannya. Wa kaumun, dan ada kaum, ada orang yang cahayanya lebih dahulu mendahului ucapannya. Ketika Pangarasa Awam menjelaskan hikmah ini, saya ingat beliau mencontohkan kepada Pangarasa Abah, Syekh Mursid, Syekh Ahmad Suhaibul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu. Ketika Pangarasa Abah masih sehat fisik, yang suka mengisi khidmah ilmiah di Suryalaya adalah Abah. Izin Allah, jamaah sudah banyak menunggu. Abah datang dari majelis, dari madrasah, dari madrasahnya, dari rumah beliau. Belum ngomong apa-apa, Abah belum ngomong apa-apa. Jalan tek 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 tek, naik mimbar, jamaah sudah menangis semuanya. Abah nama can nyarios nanaon can, tapi jamaahna geus nangis sadaya, guguk. Nah, ini contoh ada kaum yang cahayanya mendahului azkarahum, mendahului ucapannya. Nyarios encan ari cahayana geus pus asup kana qalbu masing-masing. Itu kan guguk ciri. Tuh, kaumun tasbiqan baru. Wa qaumun tasbiqu azkaruhum anwaruhum, aya oge jalma anu ucapan heula kakara biji cahaya. Ah, urang mah kadinya ge henteu meureun. Osok ngupingkeun ceramah osok. Nalika ngupingkeun eta ceramah osok aya penceramah anu ngadorong jorojoy kana hate teh sanggeus nguping ceramah eta teh hayang amal. Mun nerangkeun tahajud, ah urang ge asa hayang tahajud. Mun nerangkeun sedekah, ah urang ge asa hayang sedekah. Osok aya nu kitu. Tah eta teh nu ieu kaum anu zikirna miheulaan kana cahayana. Jadi ngomong heula kakara bijil cahaya, bijil hidayah ka batur. Gak tahu nih kalau yang ini masuk kemana? Ke orang bereskeun heula. Wa qaumun tatasawi azkaruhum wa anwaruhum, aya oge kaum anu zikirna sami sareng cahayana bareng. Gitu ya, ucapanana jeung cahayana bareng. Jadi keur
Anu tadi kadua mah beres nyarios, mustami balik, dipikiran di imah heueuh nya bener. Erek Nomor 2, nomor 3 mah keur nyarios, ajengan keur nyarios langsung turun hidayah. Bedanya nu kahiji mah encan nyarios cahaya datang, nu kadua mah nyarios heula aya jarak kakara aya cahaya, nu katilu mah ajengan keur nyarios cahaya datang. Aya carios Yaman Kobah bisa dikatakan lah kalau pami bagi abdi mah. Bah Sadi tim khidmah yang udah agak sepuh ya, orang Jakarta, karena waktu umroh saya satu kamar dengan beliau, alhamdulillah saya disakamarkeun jeung jalma-jalma biasa tapi luar biasa. Biasana naon da ilmuna teu parati lah, ilmu agamanya gak terlalu, tapi luar biasanya semangat ibadahnya. Dengan Mang Warsa, tahu Mang Warsa? Tukang ngon kebo, so dicontohkeun ku gua. Ya, orang Nagrog tukang ngon kebo tapi semangat ibadahnya Masya Allah. Eleh urang. Tapi bunga saya senang. Bah Sadi dengan Habib Ruhian, Masya Allah ibadahnya. Ya, saya dibawa umroh 2 kali, terkuat, gempor. Ya, beliau sampai 3 kali umrohnya. Saya hanya 2 kali saja terkuat, ringsek awak, ringsek, nyeri. Nah, di antara karena kita satu kamar, kadang ngobrol-ngobrol, Bah Sadi sekarang umurnya gak tahu berapa aja itu, karena berarti 50 atau 40 berapa. Udah agak sepuh. Dia itu dulunya pecandu rokok. Mania. Puluhan tahun pecandu rokok. Rata-rata satu harinya habis 4 bungkus, 3 bungkus. Mulek. Sekarang dia berhenti ngerokok. Dan berhentinya kontan. Ayeuna sapoe hiji, ayeuna sapoe atuh 2 batang, kan biasana 5 batang sapoe. Ayeuna mah 2 batang henteu ieu mah kontan langsung leungit ka hayang ngarokok. Kenapa? Beliau menceritakan, saya berhenti merokok dengan total itu mendengar ceramah Pangaresa Uwa, mendengar hikam Pangaresa Uwa. Di hikam-hikam yang ada yang diceritakan Pangaresa Uwa menceritakan kisah beliau berhenti merokok yang oleh Pangaresa Abah itu. Gitu ya. Karomah teh turun menurun. Ya. Uwa berhenti merokok karena Pangaresa Abah. Ajengan Abah besok nyesem ieu. Ajengan jejen bareng katingali potensina ku Abah teh ieu ajengan ilmu luhur. Wibawa aya, tapi hanya ka sobudut keneh meureun. Karunyaeun Pangaresa Uwa nyesep di payunan Abah. Saur Abah ajengan, Abah gesok nyesep. Di pasihan rokok ku Abah jarum super. Bunga. Kitu dah tukang rokok mah cenah cek bae. Cek bae. Paman urang mah nya era dibere ku guru gitu ya mah dicanak aja. Dicanak kaluhureun madrasah. Dibagikeun ka nu sanes. Anjeunna nyesep karek kedua kanyot langsung leng, lieur. Teu kuat. Hilang selera merokok. Sabatang teh habis pareuman. Anu saja mah biasa we kieu. Wah. Menikmati, tapi Pangaresa Uwa teh tamat hiji oge. Tidinya hilang total keinginan untuk merokok. Mun ngangse bau rokok ge langsung leneng baheula. Ya. Nah, itu diceritakan rekamannya sampai ke Bah Sadi. Bah Sadi mendengar itu, mendengar cariosan Uwa, adkaruhum, mendengar cerita Uwa.
Ketika mendengar itu langsung cenah leungit eta hayang ngarokok. Henteu bertahap, pan biasana aya nu ngarokok areuna teh sapoe eta kudu ku permainan anu segala rupa gitu geuningan. Oh diganti aya nama aya, diganti ku rokok herbal cenah. Kalau mubaran ngarokok ku rokok dia. Ku rokok herbal. Henteu ieu mah teu hayang we. Teu hayang, masyaallah. Sim kuring gogodeg mah eta dibikeun ka kitu nya. Batur mah ya, batur mah kataringali. Itu cerita bahasa Adi. Nah, kayaknya kalau itu masuknya ke yang mana coba? 1 2 3. Kalau menurut saya sih yang ketiga, tata sawi. Uwa nyarios turun cahaya. Turun cahaya. Dan ternyata banyak yang mendapatkan hidayah datang ke sini itu karena mendengar rekaman Uwa. Ya, betul. Ya begitulah. Saya susah melukiskan dengan katakan. Bukan hebatnya ya. Ya itu mungkin cahaya Uwa begitu. Padahal tadi ngarekaman. Lamun cek paribasana mah iraha nyariosna kitunya, tapi cahayana terus we aja. Ngalir suur. Sim kuring gaduh rerencangan. Kurang Garut. Anjeunna masantren di Malangbong. Ajengana anti kana tarekat, apaleun ka Suryalaya. Kan kulantaran ningali Suryalayana kana gorengna wungkul, Suryalaya mah teu bari saeun ngaji. Maka keuheulun kana tarekat teu beuki, resep. Mun sababna teu bari kieu ngaji urang tarekat mah. Muridna nyata rencangan simkuri rek pasaran hikam ka dieu. Wawartos heula ka anjeunna. Akang abdi bade ngiring hikam di mana di Ajengan Jejen Sukabumi. Apaleun eta ti Suryalaya. Ulah dilarang sama beliau teu meunang. Akhirina Allah we meureunnya eta santri mantangul susulumputan. Teu bebeja ka guruna, bebeja mererek bali begitu. Susulumputan datang ka dieu miluan hikam, meunang etana MP3 na, menang flash disk na. Eta teuing kumaha atunya, eta mah kesan Inggris we kitu skenario. Ari izin teu bebeja ka dieu teh. Tapi wani disetel di kobong gitu. Si hikam teh meureun akang ngalangkung ka payungan kobongna. Didenge-denge ting dukakeun ngabahas naon tah? Ngan dikuping-kupingkeun pembahasanana aya rasa penasaran terus dipenta nya dipasihkeun ku murid mangga di bumina leuwih dikupingkeun deui anjeunna tah ari ieu mah cenah kaharti tarekat teh alus ieu mah ya maka anjeunna jadi ngajurungkeun ka si budak eta teh bahkan tahun tahun kamari bulan puasa kamari asana mah sok sorangan ayeuna mah jadi tiluan dan nu dua deui mah dijurungkeun ku sahana ku guruna padahal asalna mah geuleuh kana tarekat ngupingkeun penjelasan hikam pangarasa Uwa tah ieu mah cenah rada ngeunaheun ieu bener ieu mah ieu jungah tadi tuh gitu azkaruhum tatasawa ya cahaya dengan azkarnya sama begitulah kira-kira tuh zakirun ari jalma nu zikir eta zakaru zikir ieu zakir liyastaniro supaya bercahaya bihi dengan zikir qalbu kita berzikir itu agar qalbu kita bercahaya fakana zakiron maka disebut dia orang yang berzikir wa zakirun istanaro qalbuhu orang yang zikir tersebut maka cahayanya maka hatinya bercahaya fakana zakiron waladzi stawat adkaruhu wa anwaruhu fa bidzikrihi yahtadi wa binurihi yahtadi. Sedangkan orang yang zikirnya dengan cahayanya sama, dengan zikirnya dia memberi hidayah, menyalurkan hidayah. Orang yang zikirnya dengan cahayanya sudah sama, sudah berbarengan datangnya, maka dengan zikirnya
nu diucapkeun dengan ucapannya itu menyalurkan hidayah, benar. Dengan zikir yang diucapkan itu menyalurkan hidayah. Wa binurihi yang tadi dengan cahaya yang ada di dalam kolbunya dia mengikuti. Jadi dia mengikuti cahaya yang ada di dalam kolbunya, sedangkan zikir yang diucapkan oleh lisan itu menjadi penyalur hidayah. Cahaya anu aya dina hatena, anu aya dina kolbuna disalurkeun ka orang lain jadi hidayah melalui zikirna. Contohnya seperti orang-orang tadi. Mangsa abah sareng sanesna. Makana dzahirun makana teu dzahir. Makana teu bukti naon dzahiru dzikrin dzahirna dzikir illa an batini syuhudin wa fikrin kecuali tina batin anu nyaksikeun ka Allah wa fikrin jeung mikir-mikir. Bisana zikir zahir lisan ucapkeun Allahu akbar. Berarti eta teh an batini syuhudin dina hatena ningali kana keagungan Allah. Cek lisan subhanallah. Berarti dina hatena ningali kana kamahasucian Allah. Gitu. Walaupun dina kenyataanna nama loba jalema anu zikir lisan ngomongkeun subhanallah, hatena mah teu inget ka Allah. Tetapi dina hikmah ieu mah lamun jalema zikir sok sanajan spontan tetap itu mangrupakeun pancaran tina qalbu anu musyahadah ka Allah. Asyhadaka min kibali ayyastashhadaka wallahu a'lam bissawab. Sateacana bilih ieu janten panginten ayeuna terakhirnya. Jadi ayuhas salik. Jadi denganna teh geus hayu balik. Hayu. Bilih teh mah sim kuring datang tos moal aya di kesempatan nyarios. Sim kuring rumaos. Kahiji ilmu terbatas, kedua cara penyampaian oge terbatas. Ilmu anu terbatas bisa ngalahirkeun kana kasalahan-kasalahan. Cara penyampaian anu terbatas tangtos bisa ngalahirkeun kana kabingung teu ngarti lieur. Kumargi kitu sim kuring nada dihapunten. Bilih aya kalepatan dina ngalogat dina nerangkeun eta mah tina kabodohan sim kuring. Mudah-mudahan dihapunten ku sadayana oge dihapunten ku Allah. Atuh pami teh mah cariosan sim kuring aya manfaatna mun anu didukeun ku sim kuring aya saena mangga dimanfaatkeun. Mudah-mudahan sing janten wasilah kana urang janten jalmi-jalmi anu wasilin sadayana. Hapunten ka sadayananya komo sim kuring nyariosna kadang kasar kadang padahal di seueur sepuh ye mung da aya nuju kieu mah ka hese ngontrolna nada dihapunten ka sadayana. Ya, mudah-mudahan urang aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bang Harun, anadom mah. Umma sholli